Jæja, ég myndi þér rosalegt svekkelsi. Já. Vissulega mjög svekkjandi. Það var hérna... Þetta er alltaf besta sem við sýnt held ég eftir áramót. Og hérna... Hattu við bara ekki gegn bara flottu liði afturhaldið, hérna. Við vorum með leikinn svona ja, í rosalega góðu jafnvægi svona mest allan tíma. Já, já, kemur samt kafli í fyrirhálfleik. Það sem við missum þetta niður. Svona bara miðbygg og svona framöndu lok fyrirhálfleiks. Og kemur líka svona kafli í seinni hálfleik, kannski aðeins styttri. En hérna, svo bara... Ég fengum einna fárælega dóma okkur restina sem að skora á dómari leiksins að skoða bara eins og við kyrir með til leiki. Það ekki nóg að sýna svona framistu og hérna pakka sér bara nýtt ösku. Þetta að líka bara geta komið með kritik og sjálfansi. Þannig bæta þessi. Var þetta kannski svolítið aðtyklið svona, já, þegar 30 mínútur voru búin á leiknum svona hlutir þitt starra sóknarlega og þú varst að skora bara nokkuð gómur? Já, já, við erum bara, erum í vesinni, sjá það allir og hérna bara að reyna að nýta þessu höfum. Einhvað síður rosalega mikið jákvæmt sem þið getið tekið út á þessum leik, þrátt fyrir þetta tap. Það sem sagði hann, orða kannski svona stórt skref fram og með leikinu sem við sýnt hingað til eftir hérna pásuna. Og við erum bara að hérna taka það með okkur næsti leiki, nú þetta er þriðja umferðin eftir. Já. Og við þurfum bara að fara að ná okkur í stíð þar og hérna. Við ætlum ekki að vera hérna alveg í botbaráttunni í hérna lokt tímabils. Takk fyrir þetta.